2022 bisio fireman achukthaio interview rimani hasteni bekar siklarok sebok mannano naharwi hakchal hakchalni phaiwi interview riwibo tabuk sak jora sebok manyakhu. Abo bai tangsalo Agartala Fire Service ni tangphangni thani deputation rilaikha interview rijak siklarok. Yagulo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi borok sanmung sanlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Omorokno kisa kaham khe cherwi naijakna wngthung hinwi. Aboni logi logi taibo saka sebok riwi manya khai bis chariwi langma naharwi khibidi hinwi. Bureau Report, North East Tripura. আমাদের আন্দোলন চলছে, চলবে। আমাদের আন্দোলন চলছে, চলবে। Media takhurokno hambai. Chini Tripura Fire Service candidate ni torof theke chini Tripura basi hasteni luku borokno hambai yapharo. Hingke tini oro phai manjak phainai chini hasteni alada alada district sub division ni phai manjak phainai je candidate tongnai rok, fire service candidate tongnai rok, borok tini oro kuthum laima pando borokno hambai yapharo. Chwng tini oro ma phaimani karon wngkha, chwng dirgo din jabot, 2.5 bosor wngkha chini fire service je recruitment khaijakmani, o tabuk porjonto pending o khlaijak tongo, process tabuk bo pending o tonijago. Omo chwng bahai khe buphuru saroknai, omo kam buphuru khainai, omo chwng swngnani bagwi tini oro deputation rinani ma phailaikha. Tini jorao je nai nukjak je state o joto recruitment vacancy nokhorjak, jotono process pending o chalu khlai tonijago. Chini tabuk suk jorao chwng kunu suggestion bo manyakho, kunu chwng notice bo manyakho. Exam rimani balukha, exam ni answer key bo tabuk phano riyakho. Tripura Police thangnai fire service ni pore 1 bosor pore o omo recruitment khaijakha, kintu omo exam bo paijak, omo answer key bo rojak, kintu chini o fire service ni recruitment no tabuk phano answer key bo rijak yakho, tabuk phano result ni kunu notice bo rijak yakho, omo bagwi chwng kha bebak no dulaijak. Omo bagwi chwng tini oro ma phailaikha, songothon ma khailaikha, tabuk chwng tamo wng tamo wngya omo chwng nailainai, salainai, sir chwng borok borok bai. Kintu omono kwchangna nango, je omono kwchangna nainai ang, chini joto kwchangnai, tabuk state ni minister, chini board ni chairman, borokno bo omono koinai, omono sanai, jate chini o recruitment no dakti dakti no sarokni wngtho, dakti dakti no omono kam khlainani chesta chaitok wngtho, omono kwchangnai, omono sanai, hambai. আমরা all Tripura fire service candidate Tripura আটটা ডিস্ট্রিক্ট থেকে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি, কারণ কি আমাদের প্রসেসটা আজকে প্রায় 2.5 বছর হয়েছে, এখন পর্যন্ত আমাদের প্রসেস গভর্নমেন্ট থেকে কোনোভাবে কমপ্লিট করা হইতেছে না। এদিকে ত্রিপুরা পুলিশ রিক্রুটমেন্ট আমাদের পরে তারা প্রসেসিং কমপ্লিট করে তারা ফাইনাল রেজাল্ট কি দিয়ে দিছে, কিন্তু আমাদের আনসার শিট এখনও তারা কোনোভাবে পাবলিশ করতে পারতেছে না। আজকে প্রায় 20 মাসের মতো হয়ে গেছে, এখন পর্যন্ত আমাদের রেজাল্ট পাবলিশ হইতেছে না। এই জন্য আমরা আজকে ডাইরেক্টর স্যারের কাছে আইছি, ওই দিয়ে কথা কমু। আমরা এই নিয়ে পাঁচ ছয় বার আইছি, কিন্তু কোনো পজিটিভ রেসপন্স আমরা পাইতেছি না এখন পর্যন্ত। এই যে আমরা আজকে সবাই একত্রিত হয়েছি, স্যারের কাছে ডেপুটেশন দিব, কিন্তু আজকে আমরা কোনো পজিটিভ রেসপন্স লাগবো। মানে যদি তারপরেও কোনো সদুত্তর না পাই, তাহলে তোমরা পরবর্তী কর্মসূচি কী থাকবে? পরবর্তী কর্মসূচি দেখি আজকে কথা কইয়া কী করা যায় স্যারে, তারপর আমরা চিন্তা ভাবনা করব পরবর্তী স্টেপ আমরা কী নিব। কতদিন হয়েছে তোমাদের এই মানে ইন্টারভিউ? রিক্রুটমেন্ট আমরা 2022 সালে আমরা ফিজিক্যাল দিছি, 2023 সালে জানুয়ারি মাসের 8 তারিখ আমরা রিটেন এক্সাম দিছি, কিন্তু এখন পর্যন্ত রিটেনের রেজাল্ট পাবলিশ হইতেছে না। অথচ ত্রিপুরা পুলিশ তারা 6 মাসের মধ্যে এখন প্রসেস তারা অনগোয়িং চলতেছে, কিন্তু আমাদের প্রসেসে এখনও আমরা কোনো এই প্রসেসের সম্বন্ধে কোনো পজিটিভ রেসপন্স পাইতেছি না। তোমরা কতজন আছো? আমরা টোটাল এক্সাম সেন্টারে দেওয়া হয়েছে টোটাল 1813 জন। কতজন এখানে ছিল?